بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم إلى يوم الدين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وبكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. اللهم أن تغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتنفس كروبنا. اللهم نفس كروبنا. اللهم ادفع الظلم عنا. اللهم ادفع الظلم والظلمات عنا. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا نصير المستضعفين، يا من نصر إبراهيم في بطن النار، يا من نصر يونس عليه السلام في بطن الماء، يا من نصر نوحا عليه السلام فوق الماء، يا من نصر محمدا عليه الصلاة والسلام في بطن الغار. يا رب العالمين، يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, mozlumor dua fúnoiya. Ya Allah, mozlumor ah fúnoiya. Ya Allah, mozlumor Allah ahzari fúnoiya. بترس از آه مظلومان که هنگام دعا کردن، اجابت از در حق بر استقبال می‌آید. Ya Allah, añára mozlum ókkol. Ya Allah, añára mozlum ókkol. Ya Allah, tazarru gorír, ya Allah. Dhoóñr dhoóñr gorí abas loiyaré añára matar, ya Allah. Ya Arhamur Rahimin, añárar abasore fúno, ya Allah. Ya Arhamur Rahimin, dhoóñr gorí matailé tuñí fúno, ya Allah. Háliga matailé tuñí fúno, ya Allah. Góror bútore matailé tuñí fúno, ya Allah. Fúci de hotá tuñí fúno, ya Allah. Ó Kúda, añárar zulum fúni fari de dham mari de, ya Allah. Ó Allah, añárar zulum fúni fari guzori de, ya Allah. Ó Allah, fiça fúni fari de, ya Allah, añárar guzori de, ya Allah. Ó Allah, háliga háliga hánitam. Ó Allah, añárar fiça fúni fari de, ya Allah. Ó Allah, fiçagín tuli felo, ya Allah. Ó Allah, tuli felo, ya Allah. Ó Allah, toluwar tuli felo, ya Allah. Ó Allah, añárar maa boin ókkol hañdé de, ya Allah. Arkanor hañda hañda, ya Allah. Arkanor ailom furi, ya Allah. Ó Allah, Arkanor gastana furi de masum bacca ókkol, ya Allah. Ó Allah, itarar ahzari fúno, ya Allah. Itara ama hotá fúno, ya Allah, tuñí fúno, ya Allah. Ya Arhamur Rahimin, ya Arhamur Rahimin, ya Arhamur Rahimin, ya ناصر المظلومين، إنا مظلومون فانصرنا، يا إنا مظلومون فانصرنا. Ya Allah, añára mozlum ókkol, ya Allah. Ó Allah, mozlumor dua, ya Allah. يرفعها فوق الغمام. Ya Allah, añárar duare, ya Allah, gamam maze tuliyaré fouran kobul gorí felo, ya Allah. Ya Allah, fouran notija dehá, ya Allah. Ya Arhamur Rahimin, ya Allah, nasakar uore azab nazil goró, ya Allah. Ya Allah, Bormar militari uore, zalimor uore, ya Allah, azab nazil goró, ya Allah. Mogor uore azab nazil goró, ya Allah. Asmani zomini bala nazil goró, ya Allah. Ya Allah, zoñlar bag ókkol musallat gorí de, ya Allah. Zoñlar haf ókkol musallat gorí de, ya Allah. Ya Allah, doriyar faní musallat gorí de tarar uore, ya Allah. Ya Allah, tarar uore oin faní musallat gorí de, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, tuáñttú ze kudrot ókkol asé, ya Allah, أرنا عجائب قدرتك, ya Allah. Ya Allah, e zalim ókkolor uore hár kisimor tara nazil goró, ya Allah. Ya Allah, saika nazil goró tarar uore, ya Allah. Ó Allah, añárar maa boin ókkol Arkanor maze añárar uzu sairé, ya Allah. Ó Allah, añárattú kissú nai, ya Allah, tuáñrattú di feçá, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, añárar mozlum ókkolore hána di feçá, ya Allah. Ya Allah, hána di feçá, ya Allah. Ya Allah, daba di feçá, ya Allah. Ya Allah, faní di feçá, ya Allah. Ya Allah, lebas di feçá, ya Allah. Ó Allah, uddaka moidane moidane furi, ya Allah. Ya Allah, taralla buli sahara nazil goró, ya Allah. Táibolla gór nai, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, Mogor haça añára cói no fari, ya Allah. Ó Allah, tuáñr hañsé guzori guzori hañdir de, ya Allah. Tuáñr Kaba Corifor, ya Allah, dhaka iyóre añára hañdir, ya Allah. Ya Allah, tuáñr Kaba Corifor hududor maze añára hañdir, ya Allah. Ya Allah, añárar duare kobul gorí lo, ya Allah. Ó Allah, mozlumor duare kobul goró, ya Allah. Ó Allah, añárar musibotoré uddár goró, ya Allah. Ya Allah, fouran, ya Allah, Arkanore azad gorí dibolla, ya Allah. Ó Allah, jihador jhanda tuli dibolla, ya Allah. Ya Allah, kaferor zominor maze dásaibolla, ya Allah. Ya Allah, zulzala nazil goró, ya Allah. Zominor maze gorok, fanir maze gorok goríbolla, ya Allah. Ya Allah, Bormar militari bekkún dufai dibolla, ya Allah. Ya Allah, oindore di zalai dibolla, ya Allah. Ya Allah, Bormar parliament, ya Allah, sot felaiyóre tarare mori fela, ya Allah. Ya Allah, ar zulumor faisala gorí no faribo, tarare rasta bon gorí dibolla, ya Allah. Ya Allah, zedún zalim ókkole añárare zulum goríbolla fikir gorér, tar uore héddur saika nazil goró, ya Allah. Ya Allah, e Mokka Corifor maze añára tulli, ya Allah. Ya Allah, mustajabud dua zaga, ya Allah. Ó Allah, añárar duare kobul goró, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin, ya Allah, zedún bura manúic ókkol mori giyé goi, zedún ulama ókkol mari félaiye Allah, zedún madrasa zalai félaiye Allah, ya Arhamar Rahimin, Arkanottú Allahu Akbar uri zargói Allah. Ó Allah, tuñí meherbani goró Allah. Ó Allah, din Islam baki rakó Allah. Ó Allah, musolman furai no félaiyo Allah. Ya Allah, Bormar musolman, ya Allah, duniyai bekkún ya Arhamar Rahimin córi giyé goi Allah. Ya Allah, Mog bekkún musolman banai félaiyo Allah. Borma bekkún musolman banai félaiyo Allah. Ya Allah, tarár mokor tará ulthá félai de ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, zedún zadi asé bekkún mosjid banai de Allah. Ya Allah, zedún zadi asé bekkún mosjid banai de Allah. Ya Arhamar Rahimin, bali kitab duniyaittú furai félaiyo Allah. Tóur bekkún musolman banai félaiyo Allah. Ya Allah, añáráre sóiyi gorí ham goríbolla toufik de Allah. Allah, añárar bútore ettefak jari gorí de Allah. Ya Allah, tamam munkaratottú basibálla buli toufik de Allah. Ya Allah, Mokka Corifor ehteram goríbolla buli toufik de Allah. Ya Allah, añáráre kaid manibálla buli toufik de Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, e decor badcá, añárar malik Abdullah re Allah rahám goró Allah. Ibar hayat daraz barat borkot gorí de Allah. Añáráre mozid rahám goríbolla buli ibar dilor rahám dháli de Allah. Ya Allah, Amir Salman Wali Ahad re rahám goró Allah. Ibar hayat daraz gorí de Allah. Ya Allah, mozid rahám goríbolla buli toufik de Allah. Ya Allah, añárar Amir Khalid Al Faisal, ya Allah, ibar hayat daraz gorí de Allah. Sehet afiyot de Allah. Mozid añáráre rahám goríbolla buli tará rahám dháli de Allah. Ya Allah, ya Allah, Bangladecor hukam ókkolore rahám dháli de Allah. Añáráre rahám goríbolla buli toufik de Allah. Pakistanor hukam ókkolore rahám dháli de Allah. Añáráre rahám goríbolla buli toufik de Allah. Ya Allah, e decor tamam mosul ókkol bekkúnor dilor maze añárálla buli rahám dháli de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.